Azul fell-awen, ansuf yis-wen à la chaîne Sisi. Ass-agi ad uqmeɣ ddyul s lbaṭaṭa. Ad teḥwiǧemt 800 gram n lbaṭaṭa. Ad tesfurremt s lemleḥ. Tlata tfedna n ticcert. 120 gram uzemmur ad tgezmemt d irondelles, tameqqunt n lmeɛdnus, tibṣelt, zzit, lemleḥ akked ṭṭezḍina n ddyul. Ma yella d leɛqaqer, yella ifelfel aberkan, tijɣelt n lqahwa n lkemmun, tijɣelt n lqahwa yeččuren n ifelfel azeggaɣ. Ad nebdu tura asewwi. Aql-i rriɣ i lbaṭaṭa-nni ad tfur. Tura ad ddmeɣ ad ssewweɣ lebṣel. Aql-i uqmeɣ cwiṭ n zzit. Ad uqmeɣ tibṣelt-nni. Cwiṭ n lemleḥ. Teǧǧeḍ ad yeqli akka cwiṭ. Atan tura yeqli cwiya wagi. Ad rnuɣ lmeɛdnus. Ad rnuɣ leɛqaqer-nni i d-heggaɣ. Azemmur, akken i kent-nniɣ la fois passée, ur t-tessewwayemt ara deg waman bac ad s-tekksemt lemleḥ, parce que lbenna-s akk ad s-truḥ deg waman. Ǧǧemt-t deg waman azal n 10 dqayeq, beddlemt-as aman, ad s-ternumt deux fois, trois fois. Tlata iberdan ad s-tbeddilemt aman. Tlata iberdan ad s-tbeddilemt aman, ad s-iruḥ yakk lemleḥ-nni. Ur t-tessewwayemt ara. Voilà. Tura taki, lebṣel-agi, ad t-xelḍeɣ netta d la purée. Ma tewwa. Tura lebṣel-agi atan yewwa. Ad as-ssenseɣ. Sinon ad teẓḍeɣ la purée. Attan tura tewwa lbaṭaṭa. Ad tt-miksiɣ s ubatteur. Akka. Akka kan kent-tas teshel. Ternumt ɣer azemmur. Azemmur-nni umi tbeddlemt aman plusieurs fois. Yakk d tčekčuka-nni n ssepliwelli, lebṣel, ticcert. Akka. Ad yexleḍ tura kullec. Akka. Ad teffeɣ amzun-itt d tabninant. Ɛerḍemt-tt ad twalimt. Akka. La farce ad tuɣal d tazeggaɣt. Akka. Ila twalamt ixuṣṣ uzemmur, rnumt-as cwiṭ akka. Win i kent-ihwan. Akka. Attan tura la farce-nneɣ tewjed. Tura nruḥ ad neldi ddyul, ad tent-neččar. Tura mi heggaɣ la farce, attan tewjed, xelḍeɣ-tt yakk. Lliɣ yakk les feuilles-nni n ddyul, ad teddmemt yiwet n tejɣelt akka. Voilà. Tijɣelt tameqqrant, ad tṣeggmemt yakk akka, akka. Ad tezzimt akka. Ad tbernemt. Akka. Akka. Mbeɛd daki, asmi yuqmeɣ lburak s sselq, nniɣ-akent tuqimemt daki s upansu timellalin. Iwakken ur itelli ara ma teqlimt. Ad ibella akkaki. Ad teqlimt akka akka yeqqim. Voilà. Ǧǧiɣ-kent-id rnuɣ tayeḍ. Akka. Teddmemt tijɣelt tameqqrant. Akka. Ad tbellamt akkaki. Voilà, timellalin. Sin iberdan kan. Sin ad yellexs. Akka, muc am yefsi waki. Ilaq sin iberdan s upansu dayen. Akka. Voilà. Tura ad kemmleɣ tiyaḍ, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-kent. Tura atan ččureɣ-tent irkul, ad tent-id-qliɣ, aql-i uqmeɣ zzit teḥma. Atan. Akka. Akka. Mi teḥma zzit, tesneqsemt cwiṭ i ufarnu. Maca ad ṣaɣent. Parce que kullec yewwa zdaxel. Ddyul kan ay yewwan. Kan twalamt ur yelli ara mi suqmeɣ timellalin. Axaṭer zik ad sen-nettuqim aman. Aman la itelli. Ma d timellalin, mi t-tuqmeḍ ad iṭṭef. Voilà. Atan tura ssewweɣ kullec. Ata bḍiɣ-t-id. Lbaṭaṭa, azemmur, ad d-yettban kullec. Bnin aṭas, aṭas. Ma teɛǧeb-ikent la vidéo, uqmemt-iyi j'aime. Abonnimt à la chaîne Sisi. Ṣaḥa fṭurkum, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.